Peb yeej paub tom ntej tias xyoo no peb yuav tuag mas peb tsis muaj siab khwv na. Peb paub tias peb lub neej ntawm txoj sia ib txhis no peb yuav poob rau ntuj tawg xwb, peb puas muaj siab ua? Peb puas muaj siab ua tsis hauj lwm? Hnub no peb tab tom yuav mus kav kiab muaj nyiaj lawm lossis peb tab tom yuav mus nrhiav luag tiam sis lawv hu hauj lwm tim pawg ntseeg, peb puas muaj siab mus ua? Peb yeej tsis muaj siab ua na, rau qhov peb yeej tsis paub tias peb yuav tau qhov ntawd na. Ces peb yeej tsis muaj siab yuav los mus ua cov dej num ntawd. Kev dim yog dim dawb paug tiag tiag peb cov txiv tsev sawv daws. Kev dim yog dim, Tswv Yexus muab dawb paug rau koj tiag tiag, tsuas yog koj ntseeg xwb koj yeej dim tiag tiag. Nws li lub tsev no uas Tswv Yexus, peb pom xwb puas lub hais nyob rau tom Kauleethaus mas tias peb lub cev no yog Vaj Ntsujplig tus dab huv lub tuam tsev. Ces muab piv txwv li no tias zoo li lub tsev no Tswv Yexus yeej muab pub kiag rau koj nyob dawb paug tiag tiag, koj tsis raug khwv li tiag. Tiam sis koj li feem yog dab tsi? Koj li feem yog qhov uas yuav tu thiab kom huv thiab kom yuav txhua yam los teeb hauv no, qhov no yog qhov kev khwv. Tiam sis mas yog lub saum no mas yus tsis raug khwv li lawm. Peb txoj sia lossis peb lub neej Tswv Yexus pub dawb paug rau koj thiab rau kuv peb tiag tiag na. Tiam sis peb li feem yog ua kom phim qhov uas Tswv Yexus nyiam na. Yog ua kom phim li qhov Tswv Yexus nyiam, peb mam los ua li peb muaj siab ua na. Hnub no yog tias peb tsim tau ib lub vaj tse liab ploog li no lawm mas peb yeej npaj siab yuav TV, peb yeej npaj siab yuav tus, peb yeej npaj siab yuav txaj os yog puas yog? Peb yog no, peb yog txiv neej peb paub ib yam mas. Hnub no koj tsis tau ua tsev koj txawm tias yuav ib lub tus khaws cia peb hnub ua tau tsev txawb hauv, lossis hnub no yuav ib lub TV loj loj, hnub no ua tau tsev liab ploog txawb hauv, peb cov no peb yeej tsis tau npaj na puas yog? Qhov peb yuav npaj tau peb yuav tsum muaj lub tsev khov lawm peb mam li npaj cov no. Peb txoj kev ntseeg zoo ib yam nkaus ntawd na. Qhov peb yuav npaj cov dej num uas ua hauv peb yuav tsum paub tias peb tau lawm, peb tau txoj sia ib txhis lawm lossis peb lub neej nyob rau hauv Vajtswv lawm, peb txoj kev pe hawm Vajtswv tsis tu ncua lawm, Vajtswv thiab peb sib txuas tau lawm, peb nyob tau rau hauv Vajtswv lawm, ces thaum peb mus ua cov hauj lwm peb muaj siab ua ntawd, peb yeej muaj siab ua ntawd na. Mas yog li no mas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Efexaus tshooj 2 thiaj li hais tias vim Vajtswv pub dawb rau koj thiab rau kuv peb xwb mas peb leej twg los khav tsis tau li os yog. Tsis yog vim siv dag zog siv nyiaj txiag yuav mas koj thiab kuv peb khav tsis tau li na. Hnub no yog koj lub tsheb uas koj caij kiag ntawm tes yog koj ib tug phooj ywg muab koj mas koj tsis kav khav rau leej twg li os, puas yog? Hnub no tsis koj lub tsev es yog ib tug neeg muab kiag muab nyiaj rau koj ua ib muab 100 caum rau koj ua mas koj tsis kav khav na. Koj tsis kav khav tias nej tsum ua yam no, hais tsis tau ib los na yog. Yus li feem ces yog rau siab tu kom zoo thiab caij lub tsheb no los txuag me ntsis thiab thaum koj ntsib koj tus tswv mas txhob hais lus siab nws xwb, yus li feem mas yog li ntawd xwb na, yus khav tsis tau na. Yog li mas xwb Paulus thiaj li hais nyob rau Efexaus hais tias qhov peb dim ntawd yog Vajtswv pub dawb rau peb xwb mas peb khav tsis tau li. Peb khav tsis tau li. Hnub no peb sawv daws, Vajtswv pub dawb rau peb, peb yuav tsum paub tias peb dim lawm, peb thiaj li kam pe hawm Vajtswv. Hnub no yog peb tsis paub tias peb dim, peb tsis kam pe hawm Vajtswv li os. Vajtswv txoj lus nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 50 nqe 10 nqe 12 nws hais li no: Kuv tsis yuav nej tej heev nyuj uas nej yug tom tshav zaub lossis yuav nej tej tshis. Txhua yam tsiaj uas nyob tom hav zoov thiab tej nyuj uas nyob puv ntau, saum ntau txhiab lub roob puav leej yog kuv tug. Tag nrho tej noog thiab txhua yam uas muaj sia nyob tom tej nras puav leej yog kuv li. Yog kuv tshaib plab, kuv yuav tsis thov ntawm nej noj, rau qhov lub ntiaj teb thiab txhua yam puav leej yog kuv li. Yog yuav muab suav mas hais tau tias Vajtswv yeej hais meej meej nyob rau phau Ntawv Nkauj no hais tias tej tsiaj uas noj zaub puv ntau txhiab lub roob yog Vajtswv li tag nrho. Ntau zaug koj yuav xav tias yam uas yog hauv koj lub neej yog koj li, tiam sis Vajtswv yeej tsis hais tias yog Vajtswv li. Cov no kiag ntawm koj txhais tes, kể cả koj cov nyiaj uas nyob rau koj lub tag khuam koj xav tias yog koj li, Vajtswv yeej tsis hais tias yog Vajtswv li. Txhua yam no yog Vajtswv li. Vajtswv thiaj li tias Vajtswv tsis ntshaw ib yam dab tsi ntawm peb tib neeg no na. Hauv koj lub neej Vajtswv tsis ntshaw ib yam dab tsi li, Vajtswv ntshaw koj nkaus xwb. Puas yog? Hnub no kuv hais no mas peb yuav hais tias tiag lossis peb yuav hais tias dag. Koj yog ib niag neeg txhaum, koj ua txhaum kev nkauj kev nraug, koj ua txhaum kwv txhaum tij, koj ua txhaum rau Vajtswv no ces yus tej nyiaj tej txiaj lossis yus tej nqe zaus koj muab rau Vajtswv mas hais tias tsis muaj nqe li. Hnub no yog tias yus yog ib niag neeg tsis pe hawm Vajtswv, koj yeej cem cem Vajtswv tias Vajtswv kuv tsis tas pe hawm koj li lawm, rau qhov yus noj tau noj tau los yog kuv khwv xwb.